Oké, dah. Pilihlah aku. Gelising satua énggal. Selaku. Ya. Hadiah pun aku kita kemulu. Paling mana dibuat. Niki kadung kan, kadung nak lo niki tuh. Aduh, aduh, ya. Sang Listahayu. Nggih, kalau yang saya nawangin. Iya, iya. Wih, ini jegég-jegég. Saya waktu pernah magelem patih. Wih, wih, dia watak mengundang, wih, dia tukar, tukar, helmé jatuh. Helm bungutnya. Sing helm nih. Keluar. Sang Wong Pawesti Listahayu. Nah, dewa, dewa. Jegég tuh, lo jani jegég. Apa no wong cang orang, oh? Yé. No jegég. Sang apa kita dasa namada? Nyén adané déwané pilih. Dadi anu mari wonten ing pucuk ikanang diri. Tiang ada dini di pucuk gunungé. Yé, adi mabanding adi. Panahné tiang aku nang beli jatlu, beli jatluné sira, ragaé sira. Yé. Né grup bocah. Koné nawang kawibawan. Belum tahu. Ini Gusti Patih bos senggol dong. Oh, dokter acting lah apa ya? Wah. Iya, iya. Rumah kada rengah kada waras. Melang, melang, ninggal jadi nah. Ulun tanana lén pinaka duta Sira Sri Naranata marang wonten ing pedang. Nah, ni sing yo ada lén watak utusan Ida Naranata ditu di pedang. Kowe prayo angruruh wikanang sekar kumanda sakti. Tetujon tiangé mai sing yo ada lén karena lé sing madan sekar kumala sada. Mirip di Déwa nawang di Jepos nih. Ane anu, apa kali? Menang jangan ya bunga tuh. Jangan ya bunga tuh. Tuh, nah. Apa? Ayo. Ingulun anu wangun akan yadnya pamlepuh jagat. Nah, Ida Sang Prabu nak nangun yadnya. Ke langit. Karya pamlepuh jagat. Alih tuh. Sing tadi bunga deposito alih. Ah. Jangan alih bunga tuh. Bunga Jepang kawan. Ah. Yang nawang, Gusti Patih nak sugih, apa katake nak kalbang? Oh. Kal beli kita. Nak mahal, nak mahal tuh, nak mahal. Mungkin mahal nih. Kalau bisa murah. Beli, kal beli, yén Bang Ide kal ajak bareng kemu ke Langon Rabi. Iyo. Kencang milu juangan. Betul. Halo, kan. Majalan cepok, kangen ngentasin dadua, kene ba muani-muani. Nih, ba madan. Sing nawang. Kan uning tuh. Satu. Kan uning. Apa? Gusti Patih, Gusti Patih. Nak sugih, makane pilihlah dia. Oh, udah sugih, ha, dadi ngetak-ngetak. Lagi habisnya paman dadua, nih, malu. Maksudnya jajan nih? Maksudnya gitu. Sing ngonyang, sing ngonyang dadi tukar ban pipis. Nah, sing ngidang tukar ban pipis, tanah. Aduh. Ya. Apa arah tuh sing dadi tukar ban pipis? Sing dadi? Jutan nih. Nggih. Kénkén ya carané gelah pang bakat ya ané madan bunga kumalasan. Kénkén carané. Karena ini ada dini berarti mirip di nawang. Ibu pasti nawang. Kéné sebabnya. Orang ah. Dia mesti kau-kau gitu. Orang mesti kau-kau. Jujur. Pang ci, ci. Beli, itu aja, Cang. Ci, ci. Pang sing dadi cang kasar nama sana Pabru adané. Pabru. Patih. Oh, gitu, kena sang patih. Sing dadi cang kasar aja nenenan yén ci, ci, dadi ci, yén cang. Cang kuané nyagok, bunga kumala sada. Jadi pang kénkén kena ci. Ada lu, ada lu, ada lu. Coba cang sing ngemang. Wis. Ngaku sing ngemang iki kenal. Adi. Oh, aku nih, ngabor-abor mari wonten di karnaku. Iya, iya. Iya. Sini barang mercang, Don. Iya. Oh, wis. Lancang kamu jadi. Ulun weruh ning karena rupa tu nanging ulun tan weruh mari wonten ing dasa. Yé, tawang jenengé kewala sing tawang adan yén menjati nengi. Goba ni cilik ini. Cilik, Nyai. Ah, sing mau cutane gelah lah. Oh. Takon. Adan lo takon. Ben adan cang takon. Pang raga nawang nang tiang madan satu winasa. Pinaka sisian Ida Hyang Betari Girimaya. Ané ketugasé ngemit, ngemit bunga kumala sada ini, nah. Iya. Cutet tiang sing ngemang bunga totonan. Ini kénkén ngété, lampaé. Iya, iya. Kalau masih siap, Pak. Lain, sesuatu kamu nyai ini. Udah sing aé. Nak aé. Iya, patung dini. Lalu kepluk ke tangan aja tuh. Celaka. Ya. Mau banding. Tapi dong. Ini gelah nih, Ci. Wah, genit gimana yang itu? Anggap penukar keris. Nah, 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 nah. Nah, makasih ya. Ye. Eh, mau buah, lu. Jiwa. Mungkin. Ya. Eh, kau yang tadi dong. Kalau masih ada yang jadi siang lanang cangina. Iya. Betul, nah. Oh. Iya, sama kadena pada cetongaken beluang besekenang lo. Lah, bonekol. Ye. Bonek. Satu Winasa. Weh. Ayo kita wangi wajah. Cik. Pilihlah aku. Wah. Eh, tuh, cecak tuh. Eh, aku. Nah, oke, jani kukian sing ada lemah telung. Jani ini kekeh, mau mantik kan nih. Ayo, Bang Bejujuk, jani. Iya, tuh sama, anu lah, kena. Ayo, aku yang tar. Alah. Iya, iya. Nih, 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 Louis Kuati, nih. Iya, nah, Ci. Main, main, cai. Balik. Main, cai. Main, cai, main, cai. Ya. Ci, Ci, tenang, Ci, tenang, Ci. Celeng, celeng. Oh. Dulu, aduh, Ratu yang menarik, kenya, aduh, kenya sisian, aduh. Ye. Eh, aduh, yang menarik, cek, nah, mendingnya, aduh, aduh, jadi tengah jalan nih, lah, keteng. Tuh. Iya, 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 numplok, malu kupluk, kenten, kenten. Kabeh tiange ulung. Nanti laku punya foto. Man. Ae, bumi sekarang si dumuning bentuk, iki tuh. Oh, wénten utusan medang ke bulan, mriki usah asik. Parang. Nah. Yang parang piuto maru wénten ing kanan. Kedatuan. Nika jagi ngeraup sekar kumala sada titiang. Cak-cak niki tuh. Niki utusan saking medang ke bulan, aduh. Niki kumis-kumis ukulele niki jak dua niki. Cak-cak niki. Nggih. Kalah. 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 Pocol memang kesaktian. Dagang lalap liwat nih. Dagang lalap liwat nih. Eh, begitu. Hai. Tukang laundry. Weh. Awak-awak cuma munyi. Adi bakal kita mai. Ih, jenang bicara bencong di Bengkulu. Oh, mani metakon. Sampun, sampun. Niki Pak Raden nika, patih saking Medang Kemulan, gitu. Lah, di Mesir. Kalah ketemu celanoe. Pocol, mémé ngemang kesaktian. Jangan punapi mangkin. Aji, aji yang jarang guyang, mantan ya, tuh. Nggih, mangkin yang Betari ampun nika. Ya, Déwa Sang Pekik Boyo Imanika. Eh, Déwa Pekik, Pekik, Déwa. Déwa, Déwa Sang Hyang Atukik, Pekik. Atukik banyak penyu orang sih. Orang penyu, aduh. Bagus, aduh. Oh, bagus. Wah, bagus. Orang duwe nak bagus. Eh, nak bagus. Apa, Kang? Sewu Raja Karyatan mara wonten ing kamar. Kedatuan sira Dyah Giri Maya. Apa kalih mai dini ke gumin Dyah Giri Maya, eh? Dini kita mawuru ke? Sing Déwa Nama. Wana aneh. Sira Giri Maya kang wawa. Nyen Dyah Giri Maya. Kal bani-bani mai kelapat-kelapat. Wis, wis. Luwus karena sodar sira Sang Giri Maya. Iya, iya. Iya. Eh, Giri Maya, boyo kita. Eh, yo, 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 yo. Eh, yo, yo, yo. Eh, kita Dyah Giri Maya. Weh, jeneng triplek to, nang. Luwak kakak telinga to makel. Beng-beng sajan, kuping nyine. Nah. Nah. Oh, to, ne, ne, ne. Aku diri medania ning ulun wani dateng maring wonten ing muncuk. Apa ngawinan icang bani teka mai ke muncuk gunung tawang? Prayo angamet ikanang sekar kumala. Sing ada lén bakal ngalih ada madan sekar kumala sada. Wonten ing ulun. Prayo atanya lawan kita. Jadi mau mading, mau bener mau takon. Sang apa kita? Nah, yén déwa. Dadi wani kita tan satinut ing ulun angamet ikanan Sekar Kumala Sada. Bani-bani déwa sing nuutin apa baos dané Gusti Patih. Patih bani lawan. Patih. Patih. Dadong. Rakriana Patih kaya ingané. Déwa, déwa Rakriana Patih. Manawa inganika pinaka tapéng gada utama. Menawi déwa ditu dadi patih atau prakanggo, prakanggo. Béh. Béh. Mikéné bikas kano manungane kamang. Oh, dadong sepuluh. Dong, dong. Nggih, Seng. Dong, kabeh. Iki ninganika paweruha. Déwa sing ngawang. Iki ada mangaran Dyah Girimaya. Né suba madan Dyah Girimaya. Ulun nang wau ikang Sekar Kumala Sada. Ané ngelang bunga Kumala Sada, Dodona. Manawa apa kang ana suwa raja karya amrih kanang Sekar Kumala Sada. Apa tetujoné ngalih bunga, Dodona? Iya. Dyah Girimaya apa kita? Iya. Ya, betul. Dyah Girimaya, Déwa. Apa nirmitanan ing ulun beprayo angamet ikanang Sekar Kumala Sada. Apa makawinan bener mai ngalih Sekar Kumala Sada? Mapan ing ulun beprayo anu wangun yadnya mari wonten ing jagat Medang Kamulan. Pang tawang ni Déwa sesuunan gelah ditu di Medang Kamulan nakal nangun upacara yadnya. Mapan anu pisamo sira Empu Purwa. Rikala kala wau di kanang pamrepeh jagat. Wenang anu di kanang Sekar Kumala Sada. Nah, rikala tiang nangun upacara ayu, to sing yo ada lén upacara ayu, pamrepeh jagat. Mangda tetep jagat tiang. Niki eno titiang Ki Empu Purwa ngereh sekar ané mawasta Sekar Kumala Sada. Pun, Wang. Iya, iya, wos angar-angeling. Iya. Wah, karyan patih, boyo ingani ke. Déwa, déwa Rakriana Patih. Nah, bener, kaya kang wis. Kalane anglaraken kanang déwa yadnya. Pamakayu kanang jagat. Amriaken kanang Sekar Kumala Sada. Idininganika pauluha, pangi déwa nawang. Sekar Kumala Sada, yata nana tuane, panugrahan sira yati yangi Petani Durga. Oh, bunga Kumala Sada totonan sing jadelan wantah panugrahan Ida Hyang Betari. Ida Hyang Betari. Kan paweh sira Dyah Girimaya. Sing bani kudu. Idine mawuruga. Sekar Kumala Sada pinaka jiwa permanan sira Dyah Girimaya. Iya, iya, iya. Kok masih sanaka jiwa permanan Ida Hyang Betari, jani to kadake juang. Apan panugrahan sira Hyang sangkan paraning dumadi. Yen nika amit kanang sekar. Ruh ikanang jagat. Dewa Patih. Yan to kalalih Ki Dewa, jenguk dini di jagat alas kiri tengah Pandawa Dewa gitu, bos itu. Wari wau karma saturan sira Girimaya. Wakadi kasiraning dening geni angapar-apar mari wonten ing pawak. Iya, iya. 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 Wapu sojata. Inggih. Inggih, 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 inggih. Ing ulun sing dadi ane madan ngemah Sekar Kumala Sada. Oh. Sing dadi. Sing dadi nyuang Sekar Kumala Sada. Gitu. Sing dadi. Kumala Sada pinaka panugrahan dening sira Hyang Betari Durga. Ayo, Abdi. Siap. Dojo maro nyai. Pawakan jelema Betari pinaka ing ulun apa nanadi duka mari. Sombong saja. Hei, Hyang Betara. Alih. Pakriana patih ing anika. Mabuat amrikanang sekar, kéwala angambekaken ikanang kabromantian. Tuyun mateng. Dot mapinunas kéwala angé ngambekang. Campah mau ora kéné kéto. Sekar Kumara Sada. Sekar ing arané bunga, bunga ing arané bunga. Kumala ing arané utama. Sada ing arané lintang metu sangkaning cakep karmana. Tuh. Ya nang larakan ikanang déwa yadnya. Ayo angambek ikanang kabramantian. Pantes ini udah patih bisa ngeraos, bisa nagih, bisa bener. Kal sepatutné dadi contoh. Dia masih jaktin. Aku kojar dia. Liu saja. Ini dia. Mapan ikulun kagelar hadapi duta wenang ikulun cutet pang pesaja. Eh, Déwa, mapan titiang pinaka duta, duta to harus pragat gaé. Weluh sira Giri Maya kita duta. Ketawang duta. Wenang sira Giri Maya amarasta ikanang duta. Sing dadi kematian duta mai. Nanging yén yukti agung ikanang adnyanan. Saja sakti. Mebak mana ikanang Siwa Dwarata. Token jani. Anuju ikanang Giri. Centokaken ikanang Wisaya. Edengan suba jani Wisaya. Aduh, nantang payu. Ayo, aku yang ujar. Nah, do, yo, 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 nyi. Wah, tan mebak sastra maring wonten ing Siwa Dwarata, tan wani ingulun acelapan-celapan. Eh, yan sing Gusti Patih wakene makin sastra. Iya, terus payu aja kowe sesa. Weruh, itu dening sastra. Nawang sastra, liu nawang sastra. Kuwi ngene to. Yaya teki Giri Maya. Yata kencana priyaning jagat raya. Sangkane panugrahan sira Hyang Hyang Betari Durga. Si mara nawang sastra ngene. Nih panugrahan apa seluruh dunia nawang nih. Siklo, siklo. Ya makan Allah, ada apa? Ada, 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 ada. Jalan, jalan, Rai, iring aku, Rai, Rai. Weh, weh, makepar ipun tu. Ana ngalakane kanang ayu sabda ida. Aduh. Antos, antos, keci malu. Patakae kanang panca bayu. Nopil menadi kanang eka bayu iya. Panguncaraken ikanang panugrahan sira Hyang Hyang Betari. Duh. Ah, jani betana, antiang, antiang. Aduh, aduh. Tadi aku kemarin, kemarin, aduh, aduh, aduh. Celakanku bakal. Iya, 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 aduh, aduh, aduh. Mengejar saja, tuh. Aduh, sila Giri Maya ametuaken ikanang kawisésan. Weh, disupanin yah Giri Maya memetuang kawisésan, Ratu. Ayo rem-rem tejan silu Betara Su. Dadi jag rem-rem jagate buka jani, aduh. Warana siksa. Nggih. Sampun matemahan silu Brahma Prajapati. Meh, suba paning ngereh kawisésan nyai Ida Sang Brahma Prajapati. Saja, Duk. Jago. Ya. Dewana ayu nunani pandian. Inggih, titiang sampun siaga. Lantas pun bahu kiwa tengen. Yén sing pegat, yén sira rakaya patih. Sakala tan mundur sakepat. Yén sing bakal pegat, lima wakil kelawan, kelawan. Né suétang karo sing bakal mundur. Eh, itu nyén baos. Iya, sama adalah. Enak kita temen mari buat ini. Mai, mai, eh, mai. Yang di mayo. Do ditu makebar di amaro mai, tuut, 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 tuut. Tuut. Né pakpak kesaktiané. Mek Ratu magulung-gulung api beli. Angin ngelinus tuh. Gila. Mati aku, mati kadang. Mimih Ratu magenyong, mimih magenyong. Kéngkén. ngalih tongos beli. Déwa, Déwa Diah Giri Maya anak. Matur kama ikanang rupan. Wéh, duh, matur kama aéng saja rupan Déwa. Metu siung kaya kéto. Wéh, jak metu caléng kadi rasa kadi puji. Iki maha cina kita anglaraken ikanang Tukad Bhérawa. Nah, né maka cinané. I Déwa ngelarané madan Tukad Bhérawi. Iya tuh samangkana. Dut, sakti dut, ing ulun beprayo angamet ikanang. Sing Bang Déwa, Bang Déwa, sing Bang Déwa. Cutet né titiang kal ngalih Sekar Kumala Sandung. Yén, Cuk. Iya tuh samangkana lah, pada. Kena mangki amapa kawisésan sira maha rakryan. Ané jani yang mula I Déwa Satra Prawira, édénang kawisésan I Déwané. Pak, Patih Swetangkana. Bukan kawisésan, Cuk. Iya. Paman, paman. Parek ngelah sing wong ngelah mati jani. Tangkil kemu. Ijo ke puri ditu di Madura. Ke Madura jani to. Oh. Cuak bumi itu. Nah, kudiang meniang sing bakat Sekar Kumala Sada, onyang gelem masyarakat. Onyang sinah sing ingetkin raga. Pang sing anak kasiatnya saja tuh. Tangkil dane rakyat. Nah, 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 nah.